Nakon što je izašla pesma, nakon što je izašla pesma Lagana, tebi kreće onako jedan veoma turbulentan period. Zanima me prvu stvar što ti je rekao tata kada je eksplodirala ta pesma. Znaš kako? Ja ne znam, moje dete, ja bi se isplakala onako. Zato što prosto ja sam učestvovala vrlo u pravljanju te pjesme i to, mislim, zahvaljujem se ovim putem Reli Đoletu, Đolu i Ivketu, što su meni pružili šansu isto da mogu vrlo da utičem i autorski na tu pjesmu. S tatom se naravno konsultujem oko svega toga, tako da tata je čuo pjesmu od dosta ranije. Mislim na popularnost tu te pesme, kada je krenulo da skaču preko. Ponosan je bio, ne da on meni da ja letim predaleko, ali ne spušta me nisko, nije da mi oduzima kredit kao da bi ja ostala prizemna, ne, nego je u fazonu, ovo je sjajno što ti se dešava, jako mi je drago, super što su ljudi ukačili, vidim super su komentari, sve on to čita, sve on to prati, njemu jako stalo. Ali, znaš da to treba da se održava, nemoj da te razočara ako ne prođe svaka pjesma ovako. Ne znači da je manje dobra, ne znači da ti opadaš kao osoba, nego prosto to je taj put i ide sa oscilacijama. Mislim, on to meni od malih nogu govori za sve, to je normalno. Zdravlje nam oscilira, kao da nam ne oscilira karijera. To je sve prirodni energetski balans koji mora da se desi, tako da vrlo mi je iskazao i ljubav i podršku i sve i koliko je ponosan, svima se naravno hvali se i dan danas, ali Bože, opet mi nije dao da, ne znam, poletim i mislim sad je to, kao super, imam jednu pjesmu od 12 miliona, ajmo dalje, mislim ne. Zvuči da jednu malu pesmicu od 12 miliona. Pa ne shvatam to tako, ja sam svjesna da su to kao ogromni brojevi, kao za nekog... Ali onda razmišljat ćeš dalje, da li ćeš dalje da bude bolja nego sledeća i tako dalje, što je jako teško. Da. Mada i sad ova sledeća pesma koja je isto izašla sa Nikolijom takođe, pa ova sad posljednja, bravo.